إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхера деза вай. Вайна хаа деза АллахӀ Дела вайна даимана тӀехӀоьттина хилар. Вайна хаа деза, бусалба вежарий, вай лелош хила долуш долу, мел долуш долу хӀума, гучохь хуьлийла иза, къайлаха дерг хуьлийла иза, мел гена ваьлла хуьлийла иза, и ша дерриге а сийлахь волуш волчу АллахӀ Делан омранца а вайна тӀехӀиттина хила долуш долу, оцу малайкаша дӀаяздеш а, вай хӀоранна шен тептар хилар хаа деза вайн, бусалба вежарий. Бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхера деза вай. АллахӀ Делах кхерар хӀун ду те аьлча, веза а, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу важиб долу белхаш кхочушдарий, веза а, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайна ца магийтина хила долуш долу белхаш Ӏаддитарий, иза ду шуна АллахӀ Делах кхерар. Багахь со Делах кхоьруш ву бахарх кхачо яц шуна, нагахь санна оцу АллахӀ Делан дозанаш вай лардеш дацахь, бусалба вежарий. Ткъа Делах кхоьруш бен кхана догӀучу къематдийнахь, и шен шоралла стигланаш, лаьттана а хила йолуш йолу и ялсамане, шена чохь цкъа а бӀаьрна гина а доцуш, цкъа а леррина хезна а доцуш, цкъа а адамийн дагадеана а доцуш, даккхий ниӀматаш долуш хила йолуш и ялсамане АллахӀ Дала шех кхера хила болуш болчу нахана кечйина ю-кх. ЦӀеннаш а бен оцу ялсамане чу гӀур болуш бац, бусалба вежарий. Цундела вай догӀмаш цӀандан деза вай, догӀала а, чухула вай дегнаш цӀандан деза вай, бусалба вежарий. Ай, бусалба вежарий, бакъдолуш ийман декъош вай дуьйцуш дара, со ийман диллина ву аьллачун чулацам моццул боккха бу вайна хиъна-кх. Мел дуккха а мел дина вайца ийман декъош ма дукха ду, ай, бусалба вежарий. Царах цхьаъ юкъара яккхахь вай ийман белхах, чӀогӀа эшам хуьлуш, вай ийман дуьззина ца хуьлуш хьал ду-кх, ай, бусалба вежарий. Ткъа ийман диллинарш бен кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала къобалвийр болуш бац-кх. Оцу ийман декъош я ду, ай, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала хьарам дина хила долчух шен бехке меттиг Ӏалашъяр. Къонахчо а, зудчо а цхьатерра. Оцу веза, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала хьарам долчух вай дегӀан меженаш Ӏалашйинчарах дойла вай. وهي واجبة عظيمة أوجبها الله عز وجل على عباده. И шен бехке меттигаш Ӏалашъяр Дала хьарам динчух, АллахӀ Дала тӀедехкина хила долуш долу, гуттар тӀечӀагӀдина хила долуш долу белхашех ду, я бусалба вежарий. Цхьа а пайхамар ваийтина вац, цхьа а дин деана дац Адам кхоьллинчхьана дуьйна, оцу адамашка цаьрга дӀакхайкхийтина а бен, и зина хьарам хиларе, и бехке меттиг Дала хьарам динчух Ӏалашдан дезаре, и дӀакхайкхадайтина а бен, бусалба вежарий. Цхьана а меттехь, цхьана а динехь хьа а магийна хила долуш долу болх бац иза. وبحفظ الفروج عن الحرام. Оцу АллахӀ Дала хьарам динчух шен бехке меттиг Ӏалашъярца, я бусалба вежарий, дуьнен чохь долуш долу ирс, иза хьаоьцур ду цо, кхана догӀучу къематдийнахь а декъала хиллачарах хир ву-кх иза. بصيانتها وإبعادها عن مواطن الرذيلة وأفعال الفساد. Иштта Ӏалашйо цо шен бехке меттиг, Дела реза воцу хила долуш долу, и Дела реза воцу хила долуш долу и къинош хьуна хазден долуш йолу меттигаш улле хьо ца гӀертарца а, къонах хӀоьттина, къонах охьахиъна, Ӏийр воцуш хила йолуш йолу меттигашха а ша Ӏалашваларца а, бусалба вежарий. ومن وفقه الله عز وجل لحفظ فرجه عن الفواحش. Мила валахь АллахӀ Дала шена тавфикъ делла, АллахӀ Дала шена гӀо а дина, Дала хьарам дина хила долуш оцу ирчу хӀуманах Ӏалашвелларг мила валахь, فإنه فاز برضا الله ودخول جنته. Цуьнан хин болуш болу дика боху хӀун бу, бусалба вежарий, АллахӀ Дела реза хир ву цунна, ялсаманин охӀлан хир ву иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Мила валахь, шен метте а, шен бехке меттиг а дола динарг мила валахь, хьай бусалба вежарий, шен метте а Дала хьарам динчух а ле ца барца. Иза шен бехке меттиг Ӏалашйинарг мила валахь, Дала хьарам динчух а ша ялсамане тӀелоцу аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна дуьхьал: فإن عدم حفظ الفرج وإهمال صيانته سبب لدخول النار. Оцу хьадисах вай хьакхета, бусалба вежарий, шен мотт Ӏалаш ца беш верг, Шен мотт Ӏалаш цо ца бар Дала хьарам динчуха, шен бехке меттиг Дала хьарам динчуха цо ца Ӏалаш дара, иза бахьана ду, и стаг, я и зуда дац, бен яц, иза жоьжахатин чу дахар бахьанашах цхьа бахьана ду-кх иза. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина хилла-кх: «ХӀай Делан Элча, нах жоьжахатин чу бахийтина хилла болуш болу нахах, уьш дукхах берг, и чу бахийтар бахьана дукхах берг, доккха бахьана мила ву аьлла, вайн Элчане хаьттинчу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийнарг ду-кх: «الفم والفرج», бага а ю, мотт лебар ду иза. «والفرج», бехке меттиг ю аьлла. Бусалба вежарий, и мотт бахьана долуш, и бехке меттиг бахьана долуш, дукхах болуш болу ниша, жоьжахатин чу баханарш и бахьана хир долуш ду-кх, бусалба вежарий. ولقد تكاثرت الدلائل في كتاب الله وسنة نبيه في الحث على حفظ الفروج وصيانتها. Къуръан чохь а, Делан Элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а аяташ, хьадисаш ду даьхкина, вай сутур деш, бусалба вежарий, аса ирча хила долуш долу белхашах вай Ӏалашдар тӀехь. Иштта билгалдоккху аса Къуръан чохь а, суннат чохь а, нагахь санна Дала хьарам динчуха вай бехке меттигаш вай Ӏалашъехь, вайн хин долуш долу даккхий беркаташ билгалдоккху. Дуьнен чохь а, кхана долчу къематдийнахь а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قد أفلح المؤمنون». Баккъала, баккъала ийман дина хила болуш болу нах, уьш декъала хила бу-кх боху. Уьш декъала хила бу-кх. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ийман дина хила болуш болу нах, уьш муьлхаш бу билгалбохуш: «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Уьш бу-кх уьш, шаьш ламаз дечу хенахь АллахӀ Делах кхоьруш берш бу уьш. АллахӀ Делах кхерарца ламаз деш берш бу уьш. Шайн ойланаш АллахӀ Далла тӀеерзийнарш бу уьш. «والذين هم عن اللغو معرضون». Шайн къамелехь эрна долуш долу къамел, шегахь къа долуш долу къамел, АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу къамелах дӀабоьрзуш берш бу уьш. «والذين هم للزكاة فاعلون». Шайн дахарх закат дӀалуш берш бу уьш. «والذين هم لفروجهم حافظون». Уьш бу уьш, декъала хилларш охьабуьйцуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шайн бехке меттигаш Ӏалашйинарш бу уьш, хьарам долчух. «إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين». Шайн хӀусамдай боцуш, хӀусамнанар боцуш. «فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون». И шайн долахь болуш болу зуда тӀехбевлла, и Дала хьарам дина хила долуш долчу хӀуманехь, шен бехке меттиг Ӏалаш ца йинарш уьш, шен дозалла тӀехбевлла нах бу уьш боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала хила болуш болу нах билгалбехи. Уьш билгалбаьхча хенахь царна хин болуш болу дика боху, бусалба вежарий, хьовсийша. Уггар боккха боху. «أولئك هم الوارثون». Уьш бу-кх ирс оьцун дерш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ва стенна ирс оьцур долуш бу те уьш? «الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون». Фирдовс ялсамане ирс оьцур ду цара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Фирдовс ялсамане муьлха ю аьлча, ялсамане шен экъан долуш ю иза, амма цара уггар еза а, сийлахь ерг а, оцу АллахӀ Делан Ӏарш уллехь ерг а иза Фирдовс ялсамане ю. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш ялсамане йоьхучу хенахь а, Фирдовс ялсамане ехалаш аьлла, оццул чӀогӀа, оцу ялсамане юкъахь уггар сийлахь ерг ю иза, бусалба вежарий. И шайн бехке меттигаш Ӏалашйина хила болуш болу нах, Дала хьарам динчуха, оцу зинах, кхидолчуха Ӏалашбелларш уьш Фирдовс ялсамане хир бу боху, «هم فيها خالدون». Оцу Фирдовс ялсамане чу бахарел, хӀумма кӀеззиг доцуш, кхин цхьа доккха, боккха а бу оцу аятангахь. Даиманна хир бу уьш оцу ялсаманен чохь. Дуьнен чохь долуш долу дахар-м 100 шо дели, мел дукха 150 шо дели, дӀадели хьан. Амма оцу ялсаманен чу ваханчул тӀаьхьа цкъа къанлур вац хьо, цкъа тишлур вац хьо, цкъа гӀеллур вац хьо, цкъа гӀайгӀане хир вац хьо, сингаттаме хир вац хьо, даиманна Делан ниӀматашкахь хир ву хьо, цкъа а дахар чекхдер а дац хьан цу чохь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Фирдовс ялсаманин охӀланах дойла, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, аяташа, хӀинца вай дийцина хила долуш аяташ хезна хила волуш волчо ойла ян еза. Ойла ян еза, оцу аяташа дика кхета веза иза. И аяташ Ӏамо деза цо шена. Оцуьнца царна Ӏамал ян еза цо, хӀунда аьлча оцу аяташах тасавелла хила волуш волниг кхана долуш къематдийнахь цхьаболуш болниш я жоьжахатен чу буьгучу хенахь а, ялсаманен чу гӀур болуш болу дела, оцу аяташах тасабелларш. И Дела реза воцу хила долуш долу шегара дуьйлург мила валахь а, АллахӀ Делах кхоьрийла иза. Цуьнан хаийла кхана долчу къематдийнахь а, ша АллахӀ хьалха дӀахӀоттор вуй хаийла цуьнан. Цо мел къайлаха лелийна хила долуш долу хӀума а АллахӀ Далла хууш дуй хаийла цуьнан. Шен бӀаьа агӀор, хьаьрца агӀор я букъа тӀехьа йолуш и тептар хьакховдор дуй хаийла цуьнан. И тептар хьадиллина, и тӀехь хьадешчу хенахь а, сийлахь волуш волчу АллахӀ Далла хьалха, хӀун дина чохь, зина динера аьлла, и тӀехь гахь а, ша моццул юьхьӀаьржа хӀутту ойла йойла цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла-кх вай оцу динах. Цуьнан хаийла ша мел генаваьлча, мел къайлаваьлча а, и АллахӀ Дела шена тӀехӀоьттина вуй хаийла цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ألم يعلم بأن الله يرى». Цуьнан ца хаьа, шена ша гуш вуй ца хаьа цуьнан, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эхь, мичча вахана хьо къа деш валахь, хӀара аят дагадоуьйтуйлахь, АллахӀ Дела хьуна тӀехӀоьттина ву хьуна, хьо цуьнан къайлавер волуш вац хьуна. ХӀай бусалба вежарий, бакъдолуша, и Дала хьарам динчуха, и вай бехке меттигаш вай Ӏалаш ца ярий, цуьнан чӀогӀа ирча тӀаьхье ю, хӀай бусалба вежарий. И зина деш хила болуш болу нахха массо а вон хӀума цаьрца ду-кха, массо а ирча хӀума цаьрца ду-кха, من قلة الدين, дин дац цаьргахь, Делах кхерар дӀадаьлла цаьргара, وفساد المروءة, къонахалла бохуш хила йолуш цӀе дӀаяьлла цаьргара. Зина деш хила волуш волу стага, цуьнан ша къонах ву ма моттийла, хӀунда аьлча Къуръано, суннато цуьнгара къонахалла боху цӀе дӀаяьлла боху Дела. وقلة الغيرة, шен доьзал мичахула лелаш бу, кхидерш бу, шен зуда мичахула лелаш ю, эцна и ревность бохуш хила долуш, ийман дӀадолу цуьнан, и ша и бах барца. فالغدر والكذب والخيانة وقلة الحياء, ямарт хилар, шен къамелехь харцдерг дуьйцуш хилар, питаш буттуш хилар, эхь-бехк дӀадалар, и АллахӀ Дела шена тӀехь оьшуш ву бохуш хила долуш долу хӀума дицдар. وسواد الوجه, шен юьхь босса, тӀера дохьа нур дӀадаьлла, юьхь босса байна волуша, бодане, шен тӀехула пардо лаьцна делла санна, эцу кеппара шен босса байна хуьлу иза. والمقت الذي يبدو عليه للناظرين الطيبين, АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болчу нахана гучуболу цуьнан босса. Ӏаьржавелла хуьлу иза, шен босса баьхьа хуьлу иза. وظلمة القلب, дог бехделла ду цуьнан, дог Ӏаьржаделла ду цуьнан, وذهاب الإيمان منه, ийман дӀадаьлла ду-кх зина деш волчун и даг чуьра. ХӀунда Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Цхьаммо зина дийр ма дац хьуна, и муъмин волуш. И ийман диллина а волуш, цуьнгахь ийман долуш цхьаммо зина дийр дац хьуна. ويكتسب به إثم الفاجر والفاسق والزاني والخائن ويخسر إثم المؤمن الطاهر الطيب. И зина бахьана долуша, цуьнан хӀун цӀе тӀейогӀу аьлчи, аль-фаджир ву иза, къа деш верг ву иза. Фасикъ ву иза, АллахӀ Далла Ӏийса хилла, АллахӀ Далла муьтӀахь хилла дӀавелла стаг ву иза. Ваз-зани, зина деш верг ву иза. Вал-хаин, ямарт стаг ву иза. Ийман диллина ву, муъмин ву бохуш хила йолуш цӀе еана цуьнгара. Бакъдолуша боьха ву иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «الخبيثات للخبيثين». Боьханаш боьхачарна, «والخبيثون للخبيثات». Иштта боьха зударий а боьха божаршна, «والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات». ЦӀена зударий а, цӀена къонахой а, уьш а цхьаьна бу аьлла. Оцу аятангахь дуккха Ӏеламнаха къамел дина, вай тахана йоӀ ягар цхьа жима ледарло ма яьллинехь, бусалба вежарий, ай цхьана а хӀуманна ца магий вай. И ца хууш жима хӀума даьлча а, доккха хӀума дац, иза диц ца до вай, и диц ца долуьйту вай, и даржа до вай, и цхьа хьан йига ца юьгу вай, Дала гечдича, и йига ца юьгу вай. Амма вай цӀена деши санна цӀена хила болуш болу йоӀарий, кӀордаллалц зинаш дина лелаш хила болуш болу, вайна буьйцуш хила болуш болу ямарт, шайн къонахалла бохуш болу, цӀе яйна хила болуш болчаьрга вай йоӀарий дӀабохуьйту вай, бусалба вежарий. Оцу аято хӀун боху: «الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات». Аша бохуьйтучу хенахь, боьхачо ша санна боьханиг ялайойла. Боьханиг ша санна боьхачуьнга гӀойла баккха. Цундела шайн йоӀарий хьаьнга-хьаьнге ма бохуьйту, бусалба вежарий, вай далахьарий, вай йоӀарий зина деш хила болуш болчаьрга вай йоӀарий ца бохуьйтуш далахьарий, вукхара и шайн доьзал Ӏалашбийр бара. Я ша шега зуда яйтар йоций хиъча, и стаг Ӏалашвелла хир вара, амма вай дӀавохуьйту-кх йоӀарий, деши санна цӀена хила болуш болу йоӀарий. Оцу тӀехь само ян еза, бусалба вежарий. ХӀунда аьлча важа боьха ву, ямарт стаг ву иза, къонахалла яйна стаг ву иза, ахьа дӀайохучу деши санна цӀена йоӀ ю. Бакъдолуш, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хьарам йина йихкина ю хьуна массо а боьха хила волуш волу стагана и ялсамани. «بل جعلها مأوى الطيبين», бакъдолуш, и ялсамани цӀеначеран верза меттиг ю иза. Оьзда хила болуш болчеран верза меттиг ю иза. «ولا يدخلها إلا طيب». Оцу ялсамани чу гӀур ма вац хьуна ша цӀена хилларг бен, ша оьзда хилларг бен. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: Ша декъана бен болуш болу нах, Ша Шена реза хила болуш болу нах, баккъала Шех кхоьруш хила болуш болу нах хьабуьйцучу хенахь, الذين, уьш бу уьш, تتوفاهم الملائكة, шаьш дӀакхалхош, шайн малайкаш шаьш шайн са оьцучу хенахь, طيبين, шаьш цӀена болуш, Шаьш цӀена болуш, АллахӀ Дела реза волчу хьолехь, шаьш дуьнен чу дӀахедаш берш бу уьш. «يقولون سلام عليكم», уьш дӀакхелхича малайкаша олу цаьрга, уьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа, уьш цӀена болуш дӀакхалхар бахьана долуш, салам ло цаьрга. «ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون», дуьнен чохь Делан дозанаш аша ларбар бахьана долуш, Дала шайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш аша кхочушдар бахьана долуш, Дала шайна ца магийтина хила долуш долу белхаш аша уьш Ӏаддитар бахьана долуш дуьнен чохь, хӀара ялсамани ю шуна олий, иштта малайкаша саламаш ло цаьрга. Кхечу аятангахь: «وقال لهم خزنتها», дуьнен чохь АллахӀ Делан дозанаш лардина, оьзда болуш, цӀена болуш, зинах цӀена болуш, дӀакхелхина хила болуш болу, цӀена хила болуш болу бусалба нахе, и ялсаманена тӀехӀиттина, Ӏалаш еш хила долуш долу, оцу малайкаша уьш чу богӀучу хенахь олу цаьрга: «سلام عليكم». Салам ду шуьга аьлла. «طبتم», дуьнен чохь оьзда хиллера шу, дуьнен чохь цӀена хиллера шу, АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш ирчамаш Ӏаддитинера аша, «فادخلوها خالدين». Даиманна кху чохь ирсе дехар долуш шу ялсамане чу дуьйла шу, марша догӀийла шу бохуш, оцу малайкаша иштта тӀеоьцур болуш бу-кх, дуьнен чохь оьзда хила болуш болниш, дуьнен чохь цӀена хила болуш болниш, бусалба вежарий. «والزناة من أخبث الخلق», Делан халкъах уггар боьха нах бу и боьхамаш лелош берш. «وقد جعل الله سبحانه جهنم دار الخبث وأهله». Баккъала жоьжахати боьха ю и жоьжахати, ирча Ӏазапаш долуш ю и жоьжахати. Чухула беш иштта боьха нах бу-кх. «فإذا كان يوم القيامة ميز الخبيث من الطيب», сийлахь волчу АллахӀ Дала боьханиг цӀеначух хьакъастор ву-кх, цӀенниг сехьа воккхур ву, боьханиг дехьа воккхур ву. «فلا يدخل النار طيب», цӀенниг, оьзда хилларг, АллахӀ Делан дозанаш лардинарг жоьжахатин чу гӀур ма вац хьуна. «ولا يدخل الجنة خبيث», я ялсаманин чу гӀур ма вац хьуна дуьнен чохь боьха лелла хила волуш волниг. Ай, бусалба вежарий, вайн декхар хӀун ду? Вай декхар хӀун ду те аьлча, везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайна тоьхна хила долуш долу дозанаш уьш лардар ду-кх. Нагахь санна хьайгара ледарло яьллехь, АллахӀ Деле хьайна гечдар доьхийла ахь, тоба дойла ахь, бакъдолуш АллахӀ Дела доггах шена тӀевирзина хила волуш волу шен лайна гечдеш ву хьуна, цуьнан тоба къобалдеш ву хьуна. Везий, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала Къуръан чохь: «ولا تقربوا الزنا», аьлла, бусалба вежарий. Зинана, и зина шайна хаза денна хила долуш долу белхашна, оцу белхашна улле ма гӀолашна аьлла. Ма оллура ца аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала зина ма делашна аьлла. И зина шайна хаза денна долуш долу белхашна, оцунна улле ма гӀерталашна аьлча, бусалба вежарий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цул хьалха долуш долу белхашах вай Ӏалашло боху. Къамел дар хуьлийла иза. Хьуна догӀу ваха, майке ваха вахана, тӀаьхьа ах духар долуш Ӏаш хила йолчу зудчун тӀе а хӀоьттина, цуьнан хабар дийцар хуьлийла иза. Кхидерг хуьлийла иза, дерриге вайн дойуш ду, уьш дерриге ца дийцича. Оцу белхашна улле ма гӀо боху хьоьга везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала, хӀунда аьлча иблис ду хӀоранна тӀе хӀоьттина, иблисо дукха халкъ хӀаллакдина, оцу иблисо дукха халкъ жоьжахатин чу дохуьйтуш ду, бусалба вежарий. Дела вевзаш хила болуш болчара, Делан гергарчу олуш даимана ялош байташ хилла-кх оцу боьхачу хӀуманна хьокъехь: «إن الزنا دين إذا أقرضته كان الوفاء من أهل بيتك فاعلم». Цара олуш хилла-кх Делан гергарчу наха: и зина, ахь духалуг даьккхина хила долуш долу даьхни санна ду хьуна, кхана Ӏуьйранна ахь духалуг даьккхина хила долуш долу даьхни ахь и дӀадала дезарх терра, нагахь санна хьо цхьанна ямарт хиллехь, ахь декхар дӀалур ду хьуна, и декхар хьайн доьзалхочунах дала дезар ду хьуна ахь. Хьан хьовсамнана хуьлийла иза, хьан йижех хуьлийла иза, хьан йоӀарех хуьлийла иза. И дӀахаийла хьуна. «من يزن في قوم ب2000 درهم», 2000 деши ахча а делла, нагахь санна ахь цхьаъ лейина, цуьнца цхьаьна ирча хӀума ахь лелийнехь, хьуна дӀахаийла хьуна, кхана дукха ца Ӏаш хьаьвзина ю хьуна хьа а деана, хьан доьзалхо, ахь 2000 дирхӀам деллехь, 2000 деши ахча деллехь, цхьа деши ахчанца цхьаьна Ӏехор ю хьуна хьайниг. «من يزن يزن به ولو بجداره», шен хӀусамехь хилла а, мичча цуьнан ца моьттучу агӀора, нагахь санна цхьамма зина динехь, и зина юханехь цуьнан чу хьаьвзар ду хьуна, «إن كنت يا هذا لبيبا فافهم». ХӀай, зинаш тӀаьхьаваьлларш хила волуш волниг, жимма хьайга хьекъал далахь, кхеталахьний. «ويا هاتكا حرم الرجال وتابعا طرق الفساد عشت غير مكرم». ХӀай, бусалбачу нехан сий дойуш верг, къонахойший, цӀена хила болуш болу зударий хӀаллакбеш хила волуш волниг, дуьнен чохь вехий хьо, сийлахь воцуш дахар хилийхьа. «لو كنت حرا من سلالة طيب», оьзчу тӀаьхьенах хьо хьаваьлла хиллехьара, «ما كنت هتاكا لحرمة مسلم», хьо вацара хьуна, бусалбачу нехан сий ахь дойур дацара хьуна, аьлла-кх цара. Везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу боьха хила долуш долу хӀуманах Ӏалаш дойла, бусалба вежарий. Иштта вай йижарий Ӏалаш бойла, бусалба вежарий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена шина кепара хила болуш болу нах жоьжахатин чохь гайтина бац Аьллачул тӀаьхьа цара багарбинарш цхьа тайпа мила ду? Дера ду шайн дегӀан меженаш тӀе а яьккха, лелаш хила болуш болу зударий бу-кх, тӀейоьхна йолуш йолу хӀума дегӀан меженаш тӀейогӀуш, иштта тӀейоьхна йолуш йолчу хӀумано, тӀаккха том йоцучу юткъам тӀейоьхна, арабевлча божарш тӀех дуьхьал нисбелча, кортош охьа а ца таӀош, эхь бехк дайна лелаш хила болуш болу зударий, уьзуш а жоьжахатин чохь шена ца гайтина аьлла-кх. ХӀунда? ТӀех доккхачу Ӏазапехь уьш болу дела, бусалба вежарий, зина деш лелаш хила болуш болу зуда хьал муха хир ду аьлла хеташ шуна? И АллахӀ Дела царна моццул оьгӀазвахана хир ву аьлла хеташ шуна? Бусалба вежарий, вай хӀораммо а само ян езаш хӀума ду шуна иза. Вай хӀораммо а ладогӀа дезаш хӀума ду шуна, вай хӀоранна а йижарий бу, хӀоранна а йоӀарий бу, хӀораммо а само ян еза. Веза-сийлахь волуш волу АллахӀ Дала доьзал ийманехь болуша, цӀена болуш, оьзда болуша, доьзал лойла вайна хӀоранна а, баккъала хила долуш долу ийман лойла. Веза-сийлахь волуш волу АллахӀ Дала шен дозанаш лардинчарах дойла, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.